Andá a la puta que te parió, me dice. ¿Dónde hay una mochila? Che, ¿querés que te dé fuego? Le quema el con gas, así le decís. Sacó un pucho. Además, este es un retroalimentador molecular. ¿Estás filmando? Sí. Bueno, mira, este es un retroalimentador molecular para la moto, que también sirve como encendedor de bolsillo. Es solamente para las personas que andan en moto, no para cualquier boludo. Ahí te muestro, cuando vos vas en la ruta y por ahí no tenés fuego, acá tenés y prendés y fumás y aparte te sirve para retroalimentar el alternador de la moto. Esto para que lo entiendan algunos que no saben lo que es andar en la moto. Si querés hacerte uno de estos, tenés que venir acá a La Rioja, acá te enseñan cómo se construye. Muy bien. Chao. Producto de Bin Laden, decirle. No, a mí me los regalaron. Se te va a vuelta la olla.